Mrika mriki jagi Ngetut Weri sané kabaos wénten gesang. Rika rarisipun sah ring pumahan saha ipun kaluluran. Ngajeng Wong pawistri sané kasenengin olih I Mekel Pudak kabaos pawistri sané jalin pisan. Napi malih ipun sampun rumasa, wéh, duwé jinah, metu raris ngundang timpal-timpalipuné, jagi sareng magegenjekan, saha kabaos mamunyah pamargin ipuné. Napi malih I Mekel Pudak kabaos sampun mamunyah, sakadi wanara konyér ké kabaos. Metu raris pesu gendingipuné sané soléh pisan. Riantukan wong pawistri jalin, dueg pisan ipun malaksana jagi ngelud-ngeluding manah I Mekel Pudak, metu raris manahipuné kasemaran. Laut mangkin ngojog gamar pedatuanan. Duaning sareng kalih wong pawistri jalin sareng I Mekel Pudak sampun siki bebaosané. Kala rika raris ipun maka kalih jagi ngrereq genah sané suung pisan. Pageliat, paglantung. Anak istriné negak sareng ipun. Ditu. Di kamar sepi. Waluya pamargin bajang truna makalih budak. Malih kawéntenan ring kamar sané sepi. Selak, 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 selak. Selak, selingsing, sasak, songsong, makalih budak. Aduh, galah sané becik. Tan bina gati imana. Yang titiang pamargin dané makalih duké punika. Waluya kadi ipun ipun lumah. Gumantiné ipun ipun lumah nguber iwangina. Saling kita. Saling ubar ipun ipun lumah sareng ipun ina. Raris ngrereh selah ring bucu, raris ipun ipun ina sampun siaga, sampun siaga nyambut ipun lumah.